Brad Jojo atong ipa-perform ani. Yan sundo ko gisabit daw si Pangkasyo. Kaya atong ipaawa to rin Brad Jojo. Radyo, ikaw may mag-perform eh. Atong i-record daan niya. Bitin. Oh. Bitin pa rin, bitin. Bitin, gawas na tin. Asap aban, sa dili pa pagawas na bitin. May numero. Ay, numero. Tawas na po, bigas bukit secure. Abilidad niya mo na. Matinood eh. Siya. Matinood mo da. Betul, betul, mapinan na.